Ko koe pia moau, kai uma a surias. Kone I kuna noa. Tau tangi pe. Tau tengi hia ai tamau ikini. Kai oa na ngalo. Koe ne alu. Koe fua kamata peia e tau whanonga I he tauni. Ai family. Pe tau toki hoko atu. Tonga pe I he ofa ai o tua. O kune whai ke te tau tōru. Pa tau ange mua. Koe tau manatu meri. I he fia fini. Koe tau whai whawhetai pēia pa mo whamalo ki he o tua. Koe hui koe mo ui. Ai tamai o eiki. Na ne hoko koe whakakoloa ki o tau loto whare. Te toa atu ai ofa. Ki he President's Day ki. Ka uma e piso pe. Whamalo lahi atu. Whata e family. Ke hufi ai api o lotu. Mou poupoua ai lotu whareni. Ke whaivea ki nau tauru. I e whanonga o nau whai. Ke tau lotu. E o toa mafi. Ko o toa tae ngata ai a Fiona. Ta mai e wholawhala koe ai ariwha. Pe ko koe ai o me ka. Ko koe ia ai kamata anga. Pe ko koe pe ai ngata anga. Oi mea kotoa pe. Mau unu mai I he fiafi koin. Ai family. Si surias. Lopeti. Liutai. Ke whai pe mau whelau. Ko e whawhetai pa mo e whamalo ki hea Fiona. He ko koe nā ke whaki mai ai tamau eiki koini. Ke hoko ko mau tāpuaki. Pe ko koe pe kua ke toi to'o. O ke ui a ho tamau eiki. Ke whawhe au ki ho anwhio. O mau kore. Whainga maari e whakaos. Mai family. Ngai kau ngā mea pamosias. Ke whaiha mau manatu meri. Ki se o tamau eiki. O mohanga atu ke omi ho keresi. Huai mai. Ki he loto ho kakai. Ko hie o toa. Ke mau tengi hia pe. Aho tamau eiki. Ka ia taimita tau. O mau whakawheta. He kuikai motu ai mau whiawha aki. Tonga hei kona nai whai e Sisu Klais. I he kolosi kāre vare. Te rio pane toi tu. Ke whamahino. Ko koe ia. Ai eiki. O e mau mo ui. Ai a Fiona. Te ke toi whakotu ki mau taulu. Pe me he pekia. Whai tā puak mai. President's Day ki kau mai piso pe. Kau whaifkau o sesi. Te waki o nao ngā hi whatongia. Ke whakaheke heka whakaos. Si o tamoi ki. Mau kore ke hea Fiona. Ke whai tāpu ki na kotoa pe ki nau taulu. Mau toi whaki atu pe mau mo ui I he fia fini. Ha ngai fufonga mai a ho a fio. Tuku pe mua e o toa. Ke whai e mau whei lau. Ai whawhetai ki hea Fiona. Ke lang ia toko tāpea I a ho a fio. Koe ni pe mau lotu.
o atu peia pa moe whakawhetai. Tonga pe i huawhau sisu klaisi, ka ko mau whamo ui, e meni. E famili, e whenga maari ko niu whangofu at ke mo. O masi i wheiloaki pe mo surias. Paturo wat. Ufanga fa tapu ko ospai me moani. Fa fonga fa fika we fa malo me family. Mau ke mau fiu e fa no ke forfola. Mo ya kone nakilele i tau fa fe a mai o e tamsi ko suriasi wa mai ke pon. Family ko na ko fakata MC e fe loki. Ko le ke kapuna ke Penga mari e pe fatu mahiva. Malo. Famili ko lotonga ko le ko ko e wheiloaki, ka tak whamore more, ka paua tahua ni whi manat meri e, a tāpe lava ke mo wahe wahe to mo manat meri e. Ka koe kore atu koe hongo furu pe ku tau mātuko te me hen. Malo.
me kainga koe ki mua pe ke tau hoko atu wai pe fan ki mea ke tau tokanga ki ai koe ngā koe lao koe ki hapsi asi. Koe kore atu pe ka pau ke mama tapaka pe o ke whangai e mea koe ni hui koe vape koe ke ngofua ia heni. Koe mea taha ka pau tau i hatokaa te line kehe koe ke palo parema ia ke tau hiva. Koe tau he ni koe tau whawhiao ai tamai aiki koe ni ngofua pe wata pe ke tau hiva tau tolu ia. E o te whakawau koe ngā koe heni e maapsiasi ka kutapa e ngofua pe ia. Koe mea pe kore atu ka pau ke mama tapaka pe ke whangai vape kore atu koe ke ngofua ia heni. Koe hono hoko pe koe ka pau ke whemake ke whangai ai restroom koe ki okto he mā koe ki kakai whiwhine ki e tō matau ke kakai tangata ia. Ka pau ku mō whie whangai ia. And for those who could not speak Tongan, a few house rules that we need to know of. Vaping and smoking is not allowed. Please be mindful where we're at. And not only that, but if you belong to a different Dominion apart from us, you're more than welcome to sing. You're more than welcome to sing. We're here to be with Suri. I think singing will bring the spirit to our meeting. Whamalo ki ngāwe whaiwhekau, we whataki mai ngāwe, talu me ane si maoroa takoa koe ni, u whamalo ke te ia, koe ngāwe ne puke puke mai, pe heke ulmotua kore atu, ka pau mo whia hiva, mo hiva. E kai ke palapare mai ka pau te tau whetongtong pe, ai matoa ki him, mo hiva mai. Mahalo koe ki whatokanga bea, ku atu ke tau tolu e whamiri. Mahalo bitu.
Amen.
Hey,
Oh
Hi everyone. My name is Ma'olu. I'm Suli's daughter. I'm Suli's eldest. I have a younger brother, but he couldn't make it today because he's in Tonga. I'd just like to thank everyone for coming tonight. And yeah. Mahalo Kangalo. Apologies, I'll be speaking in English. First of all, I'd like to thank our Heavenly Father for the life He's blessed us with our beautiful uncle, Suliasi. Also like to pay respects to our cousin Maulu Jr. and also Wira Fifita. Suliasi was known as a loving man. He was someone that always gave. He was known amongst our siblings as the one that would spoil
spoil everyone. I was blessed to also have not only Suliasi's dad's, but his middle name, Opeti. And just want to pay my respects. Love you all. In the name of Jesus Christ, amen. Male kaingalatu. Ngoa ko Katidia Halamihi Liutai, and I am number 3 of Duai and Ana Liutai. Just like my brother said, I too am no good in speaking Tongan, so I do apologize. In our family, everyone calls me and Uncle Suli the Ongo Nana. So he was Suli Nana and I was Nia Nana. But Nana pe maua tu ui atuai. But Nyango pe ma Nana ko maua pe talawa taha he family. One thing that I love about my Uncle Suli was that he was very mata'ofa. He was mata'ofa to anyone that he came across, even if he was a stranger. I mean, that was one thing that I loved about my Uncle Suli. Every time he came home, he always made sure to give my kids money. Every time he came home, because my mom's father is currently staying with us. And even though there's no blood relation, Suli would always make sure that he would cook something for my grandpa. And that's just the type of man Uncle Suli was. Uncle Suli is someone that we will continue to look onto. He was a very humble man. I'd like to just leave with you all my testimony that I do know that families are forever. I know that this is not the end. And I know that we will all see Uncle Suli again. And I love you all. O whalahi atu ki he whaho and the wito. Hoi a te, in the name of Jesus Christ. Amen. Ko pētuku pēni ha whakamalo ke ta mahewani. Ko hiko ngahi tā puake o kune whakakoloa mai ki tau mo ui. They always say save the best for last. Nai tala pēa Suli ko au koe best. He whiwhita, ke poupou ki ai. Ko Suliasi, ka pau te ke ila Suliasi, there's 3 things that stand out to me about Suliasi. One of those things, koe lahi koe ne connection. E hawa taha ki api o mai ne ika. E hawa taha ki api mai ne puhauwhi. E pehe mau nofo mo Suli, koe uhinga nau sa ia he ku nofo koe mo Suli mo whiwhita, koe lahi koe connection. Pea ko Suli ia, koe tangata e na ilo e kakai, he knew everyone. Moe taha, na sa ia e tortaha koe ni ke teu teu. Koe mea nau teu teu ai no alu au tu ngesni ma. Ko Suli asi, ka pau e alu ki a wheitu, te ke lava pe ko ki o nanamu ki he kāloni koe o kuhau me ne loki. Pea kou ilo pe ko Suliasi ko ia nei tala o taha he kau liutai. Te make pe mo tuai ko Suliasi ia koe hau pe ki e api ka tuai mo ana ko maua timi. O mahau pe maua o ke mo tuai. Pena e taimi e taha na hawa whiwhita o mo Suli o nofo he api ko au mo sioni e lepa. Pea koe taimi pe o kuma whie kai ai o kuma alu maua ke aisi atu ai o mai. Ko hape mea o kuma whie kai ai o kuma alu pe maua ke api atu ai o mai e ma mea kai. Ko ia koe siana kuke mau api. Nai pota Suliasi he kuki. Ko mea ko sino ai. And the last thing about Suliasi, kone e opa koe ki he eiki.
Nai kai kia hanaka he time koe. Na maka ua mau mosio ne lepa. Every Thursday, tau taka lepa ke no foi api ke alo asulia he ka. Ki apsiasi, ke find a rescue. When they woti. Nai o pasuri ke eiki. Ke kai pe ke alo asulia lepa ki he ngawe. Tau taka asuri alko he ka pulu. Alko e kia tempale. Pete na almo fifita. Nei mua e ki e mo ia suli. Peke mea teu. Teu whainga keu. Ako me ai. Suli asi. Mau o whalahi atu malohe. Ngahi le soni na ke ako naki mai ke mamo ui. I want to thank everyone for coming tonight. We appreciate the love that you've shown to Suliasi during this time. And ko vetuka toa ofa ki he wito, pepehe ki e whahu. And I say these things, malo.
Oh,
Watu lo watu. Ko le pege. Fatap ke o tua maf maf.
Koe tu e ngai tu. Koe eike ngai eike. Une pure i he universikon. Patapoki he kau whaiwhikau. Peke kau president stake, kau bishop, mo kau hatakiloto. Watpoki ai patapoki he ulmotua. Pe foki he whahu. O te whakatapu ki he ui tōu. Pe foki he toenga wha miri kotoa mo ngahi maheni. Ai tume ke ata he motuani ke whai haki I lea. E ko ose uki I lea e whahoko he tokoua koe ni haki manatu meri. Koe watunga e mau lere mai he whiawhini. Koe tokoua koe ni ko Suriasi liu tai na mau hu whataha pe mo ia. E kori stonga. Koe taimilahi o te huma taha mea wheitu tatau na kai ke te fuwheo kita mo toko taha koe. Ko ngā na malera te mo suri me I havelu. Pena mau siaspe I havelu. Na kai ke mafu feo hilahi. Na mau taktaha albeki apiako. Na taktaha kumpe ne ngahi friend me ngahi koloke. I he konga ki mui ni. Na mau tuk feo hia I mo suri. O au ke whaati osi mau osi me hea ko. Mau hau ke whanua koe ni. Mau wheo me toko taha. Ka pau te mau whamatala I e ulunganga e toko taha koe ni. E pouri aho. Toko taha ni na e mo ui tawa tahaina. Toko taha na e whie tokoni. Toko taha na e ofa. Kai ke uilo iau pu haha ulunganga. A toko taha kone hea ngai mau whiohi. O kai ke hoa o tau mo ea ngai mau sia. Ko pepe ke toko taha koe ni. Toko taha ne ulunganga. Lota o tai. Suri. Ofa atu ke te koe. Pehe ke he ui tau. Lewa I malanga. Te tawat. Ki whaatwa ki manat meria ke he tokoua koe ni. Na u lere maki putu na ke whahapalandia te urea ke manat meria ke tokoua koe ni. Na hu mega tamawhanga tokoua koe ni. Na pehe mega au. Marco koe te urea. Na ke fuofi, waofi mo suri. Pe bon na fuofi ke tokoua koe ni. Na ke pe tokoua. No whanonga he mate tokoua koe ni. Ni tange hoa. Yau tokoua na tokoua ko moe te ki alu ke asio ki ai. Ka pehe hoa e pe ko alu ke he ke putupu ko alu ke kalapu. Ka kou ki whamatala pe ke tokoua koe ni lo tonga e mau ki ai. Ako koe ia tere. Tangata suri koe tangata nai. Tangata nai no ia pe ia he ako. Nange pe koe ke me koe tangata nai sai na kapuru. Pa koe tangata e nai whai te riha pe ia he korisi. Kau ki manat beria koe po e taha e mau nofo ose e po a kopa koe mau hao eni whare mo. Ose mau hiwa mohe mo mea mate mama.
Totoro mai tangata tamai kau, ko fe kaia. Mana mau toko valu, he poko di. Mau pe magi he hala ki hala o suto, ko mau fenga ki kolo ko e. Ko mau fe kaia. Mana mau albo ngaton ke apo suri. Mau pe mai apo kono Pacific Tonga. Mai kai ma ko na mau fok magi apiako. Mau foki mai ko mau te suto mai me kolo mau pe mai ko hivo I apiako mau lue mai ke mau foki mai ki fare mohe. Tago fatonga mai fayako mau ko tama ai mau toko valo. Mau pe mai ki fare mohe os mate foki mama mau pe ma mohe. Vai ba ulo faulo mama ko mai fayako e tambi hasini ko siron yun. Pe mai pe fayako pe mai ko motor ko na e toko valo ko na Lai fo mai ko abi mo tu ha golunga. Matu ko do ma tama. Kai lo asuria. Kai ke ilo ya. Ai matu ka pa pe mai fa ko ma to ke mau tu ta. To mai fa ko fu va o hai. Ta ma to he fo ya kai lo asuria. Ta ko to il ma to tahan dai. Ko sa na ia he siringi ko e mea. Kaka ia he ato ko e whare mohe o hao ia he. Aina e hao sa na mea. Kako toko wako ni ko e tangata na e whakatamaiki au pitu. Pana e manako au pitu ko e tangata na I loa he akapulu ma mu ilo pe na e. Koe na whawhesi ma koe timba te re he timsini ya. Kako e lahe talandoa tuai whekawaki mo toko wani. Toko wani ko toko wana e ofa. He's very humble as well e tangata ko ni. Kana hao si ana ke se yani tama ka tiau ke mafitaulaki. Kita mo toko ko ni ko tangata manako kula. Mau si ana ke sobi dangi sana buka sulapa de kume ka tamai sana kume pe ko kula. Kume pe ko kula. Ai manako ko tangata manako mo pe ke he kasulapa e sulapa kulukula pe kafalandi kulukula pe ai tangata da mate aqui ai Koristonga a Surya Silitai kagu maho o fala ya to koa ongo ke alu ki he vani ga mau ke fenga tu matore tanga ko ni o fato que witou pe o fato que família ko to suri pe que família suri to ai me família malo bito vai finga mari que o fato como to ki manan ni no pe que tau que te goi ko suri lintai ko ulaki ko montol ko mo wi lo suri me Koristonga koe tahai ne tau kete koe fufua tau ke koe tau sinia sisi taha vai ngā kapulu koe sinia sisi taha. Ane mo manan koe tau tahi mehi wa taha. Koe tau ia nei ai e tim lere ia pita apfo. Tai ke nei sila apfo e tau koe ia. Ka koe fo ia ngā apfo, na nau fo i pei a tere. Koe uhi koe kai nei tolu me ki he noa. Koe tau ia nei fofo alaka suri tau sinia. Ya ui e tama fesi ia ke alu ia ki siapan pa o hakele masuri be lalo ala ko bai ngasi india ko fo ia nga ko tibe a fo ko suri ko mau manat meria ia ki he mau tau ke te goni ko no ua ko ku hingo a ko langi suri ko ku fakai ku ko suri ko ua ki hingo a ko suri o ku ia be ia te le suri na ke ui ia ki riu tai pa ko ku hao anga ki dai mi ko mau ke kai ko de ui be ata hasu ko de ui be ata ai suri pa ke ku be au fa fio ka suri ko ka ai mai ko si fo kia ko de ui mai be ko suri pa de fa fio le ka suri ke hao ki ai ko ta hai ku padat berie ko ta ke te ko ni ko e fa o si ko e ki fa tongia ko to he mau nga ui fa ko listu tu ko ni ko secretario e mau ko listu tu ko e ta ko to ape u tu de ko listu tu ke fa e Christmas lunch ai ko stutuku ke whakawhi o mau ngai whaabiri ki ai.
mo mau ngai whanau, ki nau o mai o mau mea tokoni kai to toki he kori stutuku, ko ia koe whakamalo ka nau tole nau pou mai ke mau ngau e mau whai. Pa koe tauni, koe aho tokonaki, aho ono di se ma, nei whai e mau lanchi e Maryland Bowling Club. Mau skatoa ki ai, o lere lanchi, koe whakaosi, osi koe lanchi toi minite tahanima koe pa tāpuni e wharekai, o mau kei loto pe. O usi e whaka telefoni, u teksi ange toko taha ka au, si kei tari. O kori simu ae ni ua umai mono hoa mo na ki leka. Kau toi pe minite tahanima. O ko ulere mai ke matapa, o hake matapa, koe tau kete ko ni mono hoa. Mo ki, na ki pepe. Pea kou, talange ki fifine koe matapa, whamore more. Ta ofi moa e se ai mo tānaki koe mea kai, o viai u toko tolu ke nau toi humai. Peta mai fifine i kai, pea talangi ai. How much it will cost? I will pay for your staff to stop for 15 minutes. Peta tu e fifine o si o mai kau. Kou tu a fe kou serious e ku tala noa, he kou si atung na tu umai tu a he matapa. Peta mai fifine, okay. Te ta ofi ai kedi ai whamau kana whakahua. Ko kumanat meri e whakaosi ia ke tau kete koe ni. Na nawange beo maa mea tokon. Osi koe lanchi koe mau kuristu tuku pa mau o mai o whailuak mo naua a mau toku maa tuku mai. Whakamore more me ki he hoa surina ko hamanat whalanga mamahi. Na koe toko naki ia pure lulu hika suri. Tokai whangauta, mau lere mai pa mo e presidente ko istudu. Mo whakatau kete, me hapi ko pana po ui. Whakau ko te mau ofa kia te koe, te waha wholau. Tara monu wad kia te wholau o whai. Whakau ko te ofa me kātoa e ko istuduku, mo tau wako, tanau i hapi ko mana mo ui. Ma ua whalahi atu, mo e tala monu ki he teu whalau o whai. Lewe vai malang, ta tau atu. Whai ngā maari e goni, kore mua ki he kois tutuku, mo mea mai ki mua whailoaki, whakaosi pa mo e tau kete goni. Tau toki whakakato ai e tau, o kalama ki ahoni, malo.
kole me ke o whakamalu atu i ngai whakatapu. Ngai whakahoko he whai whikau, alimoni, kamoi peau. Ko kole atu pe o motoa. Tuku mai mua haku whainga maania. Whai ha whakawhilo aki. He mua ha manatu melia. Ko hingoa, ko lo keti niua, tata mea lātu. O ko nofo au I meli poane. Ia nā mau tutupu whakatāki pe. Mo suli asi o toka whanga uta. I hawelu. Ia taha. Kiwa fituni maa. E mao whenga maali ai e tangata e ki. O lele mai ki Melipuane I Scholar City. O ne lava mai me atele. Ka koe api ako o whaanga. O soliasi mai utama. Tangata e ki. Kono to o ako. Nai taksi ai a William Malolo. A William whamalmoni magasini Malolo. Pia proxima e tangata e ki. Koe o mai koe ki muli. Na e whakamalohi ki mātou rei ongo mātua. Ki mau kau whakataha. Me api ako na mau iai he e whapalangi. Koe whakaofa lea whapalangi e tai koe ia. Ako pe. Na kailewa ke toingo fua lea whatonga I ha mawot whale. Koe mau inga ia o mātua I he ako. Koe sio ki o mau ka hau. Koe tangata I kifok me hautu. Ia mo kolonga, whakakai, whahefa. Paka ilo pe, koe lava nata, me chipi esa whahefa, kia ki api ako. O kuange I hafu katoa ngā kia ki koro. Kai ke. Koe anga I ku whakatala noa. Koe huinga ko te mawahi mai ki mulini. O koe kai ke te whukumahene lewa ki ta. Moto whamili. I he mawhokia ki tonga he lawa ako tā te ki. Na raki I Fisi Sura. I he Fiji School of Medicine. Whe tau laki ai mok whine e ki. Na e ako mo ia. I Fisi. Ko Elisabeta lao taloto anio. O na mali ai benaua I Fisi. Ia na I kai ke fia mali e family e whae. I mawhanga. Pea ko ta o ia e ua na tai. I kai ke tue wha. Whe tu taki a mai family. Mahal kono ai tonu na e whakalotoloto e family e whae. Pehe to pua ko I tangata e ki na e silele mai me ki kolosisi. Ka ia mau whoki a ki tonga. Na e mea ofa na o mai mai whae mo tamai. Koe konga api. Ia te whae tangata. Ko whiala kepa. Na mau lawai o nofo I Havelo. Pea toi ka hawhiange mau nofo. Mai kāinga e kuwhine ki Havelo. Ka wai atu wai. Pea mosuli. Ka koe lahi pe koe ai pui ai ongo mātua. Ko hola le vau ia ki he api koe ni. O suliasi motuai. Ai mea koe koe ki te whumahino e ki te koe hai mea koe whao. Koe mea pe nau ilo koe te alwa ke api. Te angi a princesi e api. Pea fia ma au pea ke o al ke api. Pea ko manatu melia ma pe ki asuli. Tala mai ma pe ka au. Kulahi e mea whakahika ulu. Ke lava ulu whakahika. Pata ka no hinga na spau pehe ki o kuru ke pehe. Tala mai e suri. Ikai. O whamai koe mape o ngawe a tame ke whakahika ulu. Kai ke. Malo mua ho mo si whakahu mai ki tano o whamaka tatua. Ki e whae tangata koe mi. Koe e whiloa ki whamui mui mo suli. Whai be online. Mai mau ki kulu pai family wau. Whatata ki ai. Koe whinga piki toi wā awhi koe ngā kono mama mi he whanua.
ka mau whinga ke mau wāwhi online. Lava le vai mau ki kulupu, i e tāo koe ni e tā koe ni, kasi whoroa lele a kulupu. Kana mau whakau ke whaha mau reunion, ke mau lela no ki tonga. Ke lotu e tā wangiau e lotu. Tukua ko ki mau tonu na ia mau whangakui na nau tani e lotu. Mele moala mole a motua. Pea mau whakakau. Fūla e tau tai lotu. Whewhe ke tau lele atu. O ka whaatamu e whonua i a lotu. Pea palani lewa e mau nele ki tonga. Whie mau lewa ke mau toi iloangi. Anga e mau tuu. Ko hai ho mau ngahi ka inga. Tēnā e whai lewa e whanki i whatoto. Ai hau ko loto e ke whakahoko ato ko ki ka inga na mau lele mai mo ia. Wha mole, ona mau pehe ko hata ana. Whie haene. Ko anga be e mau whie ilo ki he mau tupu anga. Ko kakai whe. Ko kakai ofa nai. Nai ai na ana unga ui nai aunga mai whonua. Whe family. Ko loto pe keu. Whakahoko atu ki ka inga na mau lele mai mo ia. O ki kai ke nau lea whakatonga. Ko kina tonga ka ka fisi. Ko ango alo alea motua. Ko enele maafu pokulai. Te kole lewa kona ongo mo ko puna piheni na maulele mai. Ke na lava mai pe moa ke musi. Na mana mai ki ai. Sala, come forward please. I just want to introduce you to all the family here. And for all these beautiful people who have come here to celebrate the life of Toka i Whangauta. Ko enele maafu foki. Nai e nong whanau e toko ua. Ko wāhoi. Ai mo mea pe ka inga. O tupu ai tu o tonga he ahoni. Ko na tunga ane Jone Vambula. O si tupu ai. A whewhine fisiko ni ko sala. Ko no o whewhine ni. Ko Caroline Roden. Ko Caroline Roden. Ko ene tamai a David Roden. Whae a David Roden. Ko mele mai lanu me kolovai. Ko hinga ko mau whakataha ko ni whenga ke whae ma reunion ni. Na maulele mai o ka topa a hoa noa o e taku o si. Ko whetau laki pia mo whila kepa. Ka pehe ki tamapili nisi. Me Princess Kalauni. Ko te waki e mau ki reunion ni. O whelo aki ai kainga fisko ni. Mo mau kainga. Ko whenga pe ke mau toi wāo whianga anga e mau nofu wa family. Pia nā aku fu. Hangi ko whātāpū. Fu kai mo mo a whia. Whawhia o snai takala ke mau ki reunion. Whakamatatua. Kai kata pia whila kepa. O me ange taine. O te ke tokanga koe ka papa o konai a kone lea konai. Ka nā mau iai moi kau fisko ni. O nā whilo hake e musuliasi. O toi me family. For the first time. Ko tā oine te au walu wha. Te eki haike update ha taia e mau hoko mau family. Pia nā mau ngāwe kātou ki ai. Oine wha e. Pase mother a taongo. Me tau hi wanoe whine e ki. Nā e whakau he lele ki tonga, he whaiwhatongia ki tonga. Pia ko nau loto. Ke nau mui mai pia au. Ke nau wheilo aki. Moi whanau asuli. Pehe ki he family, ke whai ha maheni. O toi mui wholau mai, e maulele mai. Pea mo Carlo mi fisi. Carlo, come here. Come. Ko e kukui, ko kalesita loto aniu. Whikawa. Ko toa kasela a kulu. Piniola.
Kataki viniola lava mai. Muan koe kuia viniola. Lai taha pe kui ka le sit. Hokai atoa kasi. Ia le tangata ko tuai mei uta. Te hoko ai whewhine ko tupo rongo. Na e mali e fisi. Ko o whiwhine no tupo rongo. Kalo laine toi umo. Kilo tuma. Kainga. Na amau maheni mo suli. Na amau toi wa aofi. I he tau e taha kua hili. Ko ui ngā pe ko e mau loto. Ke mau tātāna ki mai mau whamili. Ke mau toi wa aofi ange. Ke mau whitukoni aki. Ko wanoa wani mā. Na e hoko ai putu. E hongo fulu hoko o family. Na e hongo ange e tala ko malolo asuli. Ko kau he ngongo whamamai. Hena mātou ko whelo aki pehe aua noa o katopa. Hena lele aki tonga hena mate. Ongo tunga ane e whine e ki. No to anio. Nā tu whahau. Pea ia lahe putu, nā tāmai ki a suli. Toko ni mai. Oku wheau ho toko. Upolo ta anio. A vinaka. Ia he putu honongo toko ua. Nai oange lewa e suli e vai ua e totongi a tupo vinaka. Ko ene ofa, ko ene toko. Ki he whae tangata ko e ni. Tangata o whalahi a suli. Kana usi o ke ai. Te maulele mami whamunu. Hange na e hoa haa ono whonga. Hange na kai ke fuwhia mali mali. Pea ai ke atu e sala ke pe usai pe. Tamai pe usai pe. Ofa pe. Tam siko se su. Tahine ko malia. Na nau tupe. Ia ta whakio. Suli. Puke anonima. Tatakia. Kilangi. I hewani. Ko e whakaamuia. A ki tau tō katoa. Ki he moui. Ki ai ha aho. O tau mawahe atu fie mali. Tukuange. Ai mea o maamani. Ne ongo ene whaingataa. Ke mau mawai mo suli. Mo ne ngahi tō onga ki e whamili. Tau toi pe. O tau mamahi ta tau pe hange koe pito. Koe whae. Whakatu whawhine. Ka pe ko no whakatoko wa. Tok mau ofat ke ki moto. Na kuhanu ke eiki. Koe haku ke to ai a suli. Ko to o he eiki. E si e tamai. E au Christmasi. E koe fwoi hantra tau pe eiki. Wai. Kai ke he. Ko tau ki tangata ia. Ko whakaamu pe family. Mo kainga. Mo siasi. Mo ngahi apiako tutuku. Ke tau ki tuku haki taimi no. Pea tau toi wakai pe ke heanga e tau ofa. Ai pe mo ke tau ofa. Whakase Jesu Kristo. Ie tā kotoa pe. Neongo e ne whaingata a. Tau ki tangata pe. Ta koe kukole pe ia. Tau whe ofani pe. Tau meli no pe. Ko fulolo e lea mo kataki. To Suli's daughter and son, I only met you tonight. Maulu, we stand here with you and behind you. We wish we could give you more than words. The loss of a father
is not easy. And you also have lost your mother. We here are mothers. We hope that the peace, the love from the Heavenly Father will give you comfort and your brother. We also extend this love and peace to Fifita Vava'u. O Vatonga Epe, she cannot stay away from Suli. Koe o whaia. O ma o whaatu kia ki mautolu. Pea kataki pena ku fuloloa e ku whakaoa. Malo apito. E fia fine e ka popoanga lo tene e mai o a koi te a o no fulu mafit o nga sa o fulfola mi
ke tau hiva. Ei ki koe kapiteni, oi tau o Isleni. Pea moi taki mua ki he kakai whai whanonga. E nau mau ai whanua, ko tuku i olunga. No nofo I he malu le rei o o koe ao e ofa oi pure anga tonu o mau malo I ngā eiki ko anga ofa eiki o mau nofa I he malu le rei o Taki ki mau tolu e o lau maari e le rei. E I kai te mau alu he I hala toa whani. E I kai te mau masiva. Ia whakahino hino. I he taki ki mau tolu e o lau maari e rei. E kai te mau E kaurere ai o wha, ai a Fiona eiki. E mamau ato e ngahe tu tāpaki. E ofi ai o wha, ai eiki tau potu. E kaurere ai o wha, ai a Fiona eiki. E a te mamau ke lau hatau forofora he poni. Haia I he tohi senesi,
tahau ai vahe. Te ua matalau me urake o vesi o ngata ki hono fitu. Senesi tahau ai vahe. Te ua matalau me urake o vesi o tuku ki hono fitu o vesi. Pe fola si hova ka e palame o pehe. Hiki koe me ho fonua. Pe me ho tupu anga. Pe me he whare ho tamai. Ki he fonua te u whakaha. Ki a te koe. Pa te ngāo hi koe koe puri angalahi. Pa te whakamono ia koe. Pa te whakatau olunga ho hingoa. Pea te ke hoko koe monu ia anga. Pa te u ofeina ki nau tolu te nau ofeina koe. Pea koe ia tene tutuki koe te whakamala ia. Pea e monu ia te koe ai whahinga kotoa pe oi kere kere. Pea hiki ai palame o hange koe wholofola siova kia te ia. Pea ne alu moia alote. Pea na e whiunga e palame mo e tau e fitunga fulu mo e tau e nima. I he ene mahui mi kārana. Pea ave e palame a se lai ko hono waifi mo lote ko e foha o hono toko ua. Pea mo e koloa na anau tolu mo e kakai ko nau mau i kālana. Pea nau alu atu ko e nau o ki he whanua ko kēna ni. Pea nau au sia ai whanua ko kēna ni. Pea whai atu e palame i he whanua o au ki he wheitu u ko si kemi. O au ki he fu oke o more. Pea ko haa kēna ni na i he whanua i he kuonga ko ia. Pe haa si hova ka e palame o ne wholofola o pehe. Ko hako te u atu ki ai ai whanuani. Pea ne langa i he potu ko iaha o rita kia si hova. Aia ne haa kia te ia. Whairawange whaitapu kina he o tua ai wholofola ulau matau tolu i he poni. Tapa mai a whio ai tolu tai o tua i ho tau rotolotonga. Whatapu atu ki a e kau piso pe ka umaha lotu. Tapu ki he ulumotua. Kai umaha e kainga lotu. Whatapu ki he hongo whamiri. Kai umaha e ngahi kau ngā mea. Tapu ki he Palestini. Kai umaha e mahutawhea. Kai umaha e kau maulakanga. O e tākanga e fōfoanga loto sene. Tapu ki he ui tou. Kai umaha e ki mata koen. Tapu ki he whahu o kumea. Tala muka pui ka u hufanga atu. Kai whakakakatu pe mua e whakaanaua. Whai me he makatekina. Fōfoanga loto sene. Ko hui koi pouri ko afe mai i ho tau rotolotonga. Ngai mea whakaeki lahi. O ku tau alu ki ai koi uhi pe. Ko ho tau konga. Ko ho tau kāinga. Ko ho tau toto. Ko hau koe ni ai fōfoanga liutai. O ku whakatou mau pe. Ai pe ki a. Kai umaa. Ai waifi. Ko tuina e hoko ai foha koeni. Ko tā puaki ki he whehoianga ai fōfoanga. I he ne tōanga mo ui. I kai ngata ai.
na e hoko a hono hoa, ko e taha o e ngahi o whiwhine o e fōfōa ngā e whakafofonga, o e ngā ue whakasewa niti. E nā e iku ai pē ai mahe ni o whau ai pē a hona whamiri. I tai uku maurere mai, ko e uhi ko e peki a, e moi o whaanga o e peki a, kai umai ki mata koe ni. Maurere mai o whakautua i tua, ko whanongo mai ki he talaloto ai taha o e kau ngā ako o toka i whangauta. Kau manatu merie pē ki ai, e koe ki tamasi ina e manu merie, koe ki tamasi ina e fie tangata lahi. E kuhange koe hiku reo na e whai whakamatala, na e wainga sinia ku keisi i pē. Talanoa mo taha o e tōu wainga o toka i whangauta, ko risia te urufonua, na e whēsi mai a me korikotu pou, ka e whēsi ange ai ki tamai o eki koe ni. O ku na ilonga pe ia, na e keisi i pe ia, ke wainga i he timisi ni a, ka kohono tare niti, mo ki tamasi pe na e fie tangata lahi. Na ilonga ia he taimi na e hau ai o wheohi pia mo e ngahi tau tangata kehe o e wheohi anga koe ni. Na umau whainga maari e peo iloi. Na e lawa he ki tamai o eki koe ni o whakatahatahai. Ai koristu tuku, ai korisko tupou mo e korisi funga mana mo ui. Nei pe ngahi wheohi anga i tonga. Na aku whanongo talanoa pe au hono wha talanoa i o ki hingoa koe ni. E taimi ni ai whaafi atua i honau to'u ki mana mo ui o whai e nau wheohi. I tangata na e longo mo ui na e fie tangata. Mau whainga maari e o rere atu e riutai e tau ko osi ki konga o me e toki rere ki tonga hei konferenisi o una whakautua mai i olunga hea i kou e au oho ware he ku wheiloaki mo ngina ua nofo fie mea pēnau ilo e taimi koe ku whai ai koe ai wheohi a ngā o kai ke taha ia e rea ba whakamatu o tua whoke talanoa a toka ko ia pēa ku ne mau ai whaikawa he pō ke he pō he taimi koe nā kui ai mau whainga maari e o ware pēku na huange mo whiwhita wawau o hono hoa e whiawhetaha mo e na mau mea tokoni e api na uwhoutua ai o talamai ke whai mua halotu tāpua ki i ko uhiko e birthday o whiwhita e urere au he konferenisi e to ui mai ke whoki mai ki Australiani e oho ware au kou to sia uia ke toka aku asi e whakamoni mai pe ai kautaki kalapu o e fōfō anga. E rotonga e kui ai o kutalamai e toka. Ena e tā mai kautamako tau tolu palukawa ke whenga e angi se niti koe ki he tau pō kalapu he whala i te. Nei kei whai mai pe ai fie tangata lahi mo e whakatama i ki. Tāpua ke au pito e mauafe mai. He wikai ngalo ai te hina koe ni. Koe kau ngā wheohi, wheofo o whani. He ange pē koe mea aku mou meai, i mou tolu kua whea ai wheohi anga koe ni, o kui kai whai halau tuunga. Pe whai whekau, pe tangata malanga. Pe ngā ue whakapure anga, pe tae ngā ue, ku whanga e whakatapu. O kui kai a wahe pe he ai wheohi anga koe ni. Tānaki pē ki mau tolu e mahuta whea, whai pe ho mau whakakoloa mo mau pōlawe ni, pe mo whetoko ni aki. Whakawheta, na e inasi ai tamai o eki koe ni. Tala noa ai whorofola o e aho ni, ki he tui na e whai e palame. Te ke ririu ia ki he e palahame. Ka koe uhi koe anga ia o e tau mo ui, mo e whakakoloa ku whai he kau mua ki e whakahino ke te ki tau tolo e mahu inga o e tau hilo tu.
Ange koe tala loto ai taha o ngahi whae ane nai pia mautoki hoko mai. Nai mahea he ne pehe nau fo'i he tae lotu pa nau whakaukau ke o mai ki he lotu. Koe lotu koe matai koloa ia ai tonga pia kune lava ke whakamooni i he wheitu kotoa be. Pia kou kau he fia ka inga lotu. Ke tala loto he wheitu kotoa be o au be ki he potu ngou e kou toka ngā i. E mahu inga ke tau ilo o ki kai whina ngalo pehe ai o tua ke e tau nofo tau hi lotu. Ta tau pe ai o tua o kune tau hiki mautolu i heni. Mo e o tua ta tau pe ai o kune tau hiki mautolu. I he ngai wheitu o ku mau whakau tua ai. O rene mai ko sio ka mau i ka haua, fia. Na ku nofo ka haua he tau e ono. Ne kai ki usiasi au, na ue siliana pe au. Ka ko au pe ue siliana na aku nofo i ka haua. E whai e mau ngahi polo kalama ko ni hulo hula mo mea tanoi pe biso pe. Sete, hau whai tau lotu. Lat pe au hua e mau himi. Himi ue siliana pe himi pe kou tau hiwa eki koe ofa a au. Pea whai agi pe mau whamili. Koe tāpua ki e wholofola koe ni kutuku i ho tau loto ngā. Ai mahu inga ke tau tui he kuiai pe whekau ai o tua o ku whai maki tau toro. Koe fu wheitu umuri e nia. Pe neongo ai pe e tau liliu koe sitiseni astereria ki tau toro. Koe tonga pe koe ia, te tau kei tonga pe tau toro au ki e tau mate. Ka kuiai pe whekau ia hange koe talanoa maari e o e poni. E palahame, tu o hiki. Pea i he funga e tui a e palahame he, i he tae i loa. Moe amanaki merie, na e talange he o tua, te whakamonu ia i koe, te whanga whakatau o lunga i koe. Te ke hoko koe ko monu ia anga e whahinga e mea mo ui ko toa pe o i kere kere. O uhinga ia, ui kai koe tangata pe koe akau. Moe monu manu, moe manu puna, moe manu totolo. Te whakamonu iai, ai mea mo ui ko toa pe i he kere kere. Koe uhiko koe, koe uhiko ha, koe uhiko talangofua. Whita, alu he atoka ia ka koutui he kai toi ngalo. Ki tamai o e ki talangofua. Usio hifo na wha pau upe ka hapipi. Pe ko haia naua akulahi e nafo. Hanga he talango fua o whakafua a e tau mo ui. Pe ko hae funga waka, pe ko hae whamiri, pe ko hae hawhehu ianga o kutau iai. Hanga pe he talango fua ia whakafua ki tau tolu. E taimilahi, ko e whakakoloa. Whakakoloa he taimi kotoa pe. Te u ofeina koe. Te koe mea pēna e hoko ki he whamiri koe ni. Neongo na e tupu ha manawa o hange ko ki moua fifita. I tamasi i koe ni ku ke huki holo. Na e pehe pe e tala e o tua ki a sela. Neongo ai taha pe fua ho manawa. Ka te u ngauhi koe ki ke hoko o hange ko fetu o e langi. Moe one o e tahi o i kai whaalaua. Whafofonga pe Palestini. Ka mai e sekretari, ka mai kau tangata i whai whikau. Ho e ki ka tui tawake. Ka mai mahu ta whea. Pare mia ka mai fismoha moa. Si mātua unau whakautua pe. E api ko fo anga. Fai pe mea ko e ku mou fai. Ai fe o fani. Mo e vai manawa. Mo e tauhi e sola. Mo fai ai pe ai fe hua aki. He tāpu aki ai ofa e o tua. Liutai ko ofa atu. Vifita fa hofonga atu.
Ho ngā hi tamai. Ho whangatunga ane. E hea api kofo hofo ngā. Iai be hataimi. Uke fia ngai. Mata pe mata pa. Tawang mo o tua ke whakapulupulu ki tau tolu pe tau hoko koe kakai ku tuiu mo whalala ki he o tua. Ia whei tū pe o ku tau whai whatongi ai. Tua whatu. I rau tō hiwa, ono huangi au tōngu fulu maa whāhimi, ua tōlu whāhimi koe mitango fua, hiwa ke he eiki lahi ko si hova ia, hiwa pia whakawhetai, i ene o whā. E aku ne toloi, o tau ngahi aho, ia ko tau lawai, ai tau fōu. Ke mau, aki mau tolu, i he tau whaoni, e huafa o si so, o mau kuhui. Me fasti, e mau topo i e tui, ia moi off, e mau maa ni oni, i a Fiona. E mau topo i e tui, me amo e ofa, e a mau maa ni oni, i e
Tau lotu o tua mafi mo ta ngata ko kamata anga mo iku anga o mea ko tobe o ku ke iai na ke iai pe te ke iai o ku mau hula tu mo loto hanga marie mo whakawheta ia ai tauhi hao ai a Fiona kua whai iho mau loto lotonga. He kokoe nā ke whoaki, kokoe ai be kua ke toi toa atu iho mau loto lotonga. Nā ke omi be ke mau pongi pongi, pe aku kehe ai hifonga o whakatatau pe ia ki he whinangalo o a Fiona. Mea be aku mau tui mo whalala ki ai, koe o tua ofa, ko koe nā ke tauhi ho tamai o eiki, mei manawa, o hau mai ki hea whenga, o e whoki atu ki hea Fiona. Ka neongo ia e o tua ku hange, ha hui ka peloto, a e mau manatu ki he ene tō onga, i he whiohi anga, mo e talanoa, mo e wahe wahe, o ku ikai ke lava ke tau matala i a he mau manatu. Pea koe mea ia e tua ku mau ka whatahai i he peau koe ni ku oafe mai i ho mau loto whare ke mau whakamooni o ku kei hao hao ape ai pure ia a Fiona. Oua mua e o tua nai ai hataimi ku lahi ange ai e mau mahalo a e mau ofa i ho mau toko wā, ia te koe nā ke ngauhi. Ka mau tui be mo whalala, o hange koe talanoa ki a e palahame. Ai ri aki be ai mea kotoa, kai whai talango fua be ki ho awhio. Koe whekau ia koe tuku i ho mau loto ngā. O koe kai koe laka ngā, o koe kai ko ha mau iwi whakai tangata. O koe kai ko ha poto kua mau inasi ai, ka koe pau pe ia ke mau talango fua. O hange ko hiku reo, o e apostolo tau o pe o mui. Paka pau ko ha mea ke tau mate ai, pea tau mate ai. O kuongo, he nā ke omi ke mau whioki. Nā mau ako naki he ne ki tōnga mo ui. Pea hoko mau pe ia o tua ko ha mea ke ne omi ai haivi. Ke pe mau whe wahe aki ai i e whiohi anga koe. Ka koe mau lo tu e o tua, tu moa e o tua e pupu tuu, ta tala nge ia, i he lau maari e mo e loto o e uitou, ka e umaa ki i mata koe ni. Whakafo pe o tua o hange, ko e tala kua ke whai kia e palahame, ke whakamonu ia. Pe e whakakoloa, ai halanga whanonga koe ni ia te kinaua. Tuku ke pe o tua e awhi mai holau maari e, ai toe ngā e houa, mo e momeniti, o e wheohi anga koe ni, mau lotu atu atua, ke kei tāpua ki whakafo i tui ki mautoro. Ai whahu kai umaa, ai ongo whamiri, ai ulumotua, kai umaa e Palestini, me sekeritari, mahuta whea kai umaa e kāinga, mo e wheohi anga e whofuanga. Tuko e o tua ke mau fia pe, he kui kai ai hamea e mama o me whinangalo o e a Fiona. Ko ho mau ui ke whai e whekau. Te ka pau kua ui mai a Fiona ke mau whoki atu, whakawheta i ho mau lau maari.
Koe kamata anga e ni au e tau fōu. Koe kaito e iloa hono reo, hono fofonga. I he whio hianga koe ni. Ka ngu mau whakawheta i pe o tua. I he tāpua ki na e whakakoloa ki ene mō. Tuku mua e o tua. Ke tatau e mau whio hianga. Ka kei tū mau ai pe e lau maari e o whetau hiaki. Ki he ui tōu ka e umai ki mata koe ni. Ki a riutai ka e umai whamiri mo e ulumotua. Ki e piso pe ka e umai ka inga lotu. Ka e umai ki mau tolu kotoa pe o ku tengi hia. Ai wholau kua whai ihi. E suri asi pe ko toka i whangauta. Whakamore more eiki. Ka kuiai harea e whihalak. Pe ko hanu ho mau loto. Whakamore more ala. Tuku pe mua ke whai pe he a Fiona ho mau whakakoloa. O ke kei taki atu e mau whanonga i he tau whakakoloa koeni. Ke mau ikuna o hange ko ho tala o wha. Whakamore more. Whakakakato e mau lotu. Kei mua ko mau o tua. Whai mai muha mau tāpu aki. Ia ke whai te riha pe eiki. He mau mea kotoa pe. O ku mau whai e lotu ni he loto mau lalo mo ni. He wafa o Sisu Christ ko e alo. Ka ko ia ho mau whakamo ui. E mene ai na ke ako mai ka mau ka lotu pe mau pehe. Ko mau tamai pehe wan. Himi, e tau to hewa tuku ai, tāpone aki ai whailotu o e whiwhini. Whangau, whangofulu mātaha. Tama ke loto toa, fōu he hala pe o ou. E tolona pe ai loa, tui pe o whaitotonu. Te ke loto fo'i, ho'i o tūpou. O kuofi hotokoni, tui pe o whaitotonu. Oua te ke loto fo'i, ho'i o tūpou. O kuofi hatokoni, Oa te ke fuwhalala, hawhai habopō. Tau hi taha whai mo oni, tui pē o whaitotonu. Oa te ke fuwhalala, hawhai habopō. Ta ki taha whai maana, tui pē o whaitotonu. Whaitotonu, whaitotonu, tui pe o whaitotonu. O ai tuka ha mea mua,
O ai ofo hafo o. Whaaki pe ki he o tua, tui pe o whai totonu. O wai oka, ame amoha, o wai ofo hafo o. Whaaki pe ki he o tua, tui pe o whai totonu. Whai totonu, whai totonu, tui pe o whai totonu. Vesi whakausi, pau ke ita hane ihi, tu wai beki nau tolu. Si o koe ki he iki, tui pe o whai totonu. Pea koe keresia e ki mo o wharahia e o tua, wheo i tū mau mo e na lau maari e mau ni o ni, toka ho alofa i ho mau loto loto ngā o nā hiri, kai whai peo tai ngata. Amen. Oh
Ko le be whainga maari ko ni. Whai ha whamalo. Whafonga tue witou. Whahume family. Ngā tau laiki. Palestine, whanau e kalapa eiki. Haunga upi tosi o mou whafotunga e whiawhi. Whai e manatu ki whai toka. Whamalo atu. Tua te whai maari e. Mo whiloa kai pēma tangata. Te oene whanonga. Hile whiloa kai whofoanga. Ko rea tu wata. Sias moe family. Ai whiloa ki tau turi tui taimpe. Malo.
Amen.
Ko tuku ha whapaapa maalonga ki he toko taha koe ni o tau ni hanga o mai tau tolu ke tau whakataha mai he hoan. Aia ko toka I whanga uta. Ko tuko ni mo kutunga ane koe ni ko nohingoa ko sosaia whare ka ono tau wha. Ko eku whae, ko no tunga ane a ene tamai. Pea ko eku whae ko whatawhehi na e mauhoa ia kia o sea skupu a wanua. O kumutawi heni ko uhi ko e whakaha I tau ofa. Mo e whakaha I tau whakapa. Ki he tunga ane, ko hatamai, pea koe ofa anga ia o eku tama koe ni ko fifita wawao. Ko kore wha more o ka pau ki aha ngai tōnou no atu. Me he loto whare o mutu apuaka me he alo I talau. Mo wha more I ange au. Kai ke u ilo ki aha ngahi tuunga pehe. Ka ko uhi ko eku ofa ia whanga uta. Ko hi ko ofa anga ia fifita vavao a ek foi pele me he alo I talau. Ko ek fa e pe ulai taha I he whanau I he nyongo mātu a koe nai tupu ai ai kui a fifita vavao ka mo ene tamai. Ka kou kore ke hufanga he lotu pea koe uhi koe uhi ngai tau hau ke mamani ke tau whiwhaka more more aki. Pau ia ngai tō no mo whaka more more I angi au. Ko ulaki tuku peha whakapaapa makehe ki he pule tapu koe ni. Pe ko whanga uta, ko hinga koe ofa anga I e tō tā koe ni o fifita wawao. Ko ha pule tapu maa, moanga tonu, pea ofa. Koe tō tā koe ni fifita, tene hanga ave koe ki he pule anga o langi. Na ne no o koe he mamani, pea tene toi no o pe koe ki he tae ngata. Ko ilo I okumo uia ho kuhui, pea ukulorotonga I he mamani. Na e alo I maia I he ai angkai o e manu ko uhi, ko ne ofa ia te tau tolu. Pea me ngai fonga ke he kehe na lava ki ni hanga o mai e tau tolu. Ne o tau I he ngai fonga waka ke he kehe. Ka ko ilo ko e hongongo lelei ko e ni, ko hongongo lelei e ni, o e ofa, o e whakataki. Ma ku ni hanga unua ki I mai a ki tau tolu, ke tau taha pe I hono hua wha.
O ko ilo ko ngonga lelei ko ni e lava ki tau toi kau ki ai. Ak nau tō ko tō peo ka ke nau maa whainga maari ke nau kau ki ai. E hanga e ngonga lelei ko ni o at ka te koe mo ita ngata mo. Whamole mole peo ka pau ngahi o ku tono no e ngahi whamo o ni. Ka ko ilo pau ko e ngonga lelei e ni o ku ni hanga o mai ki a te au. Ke lava ai ki o toi whakataha mo hokoa. Te whai pēha ki lave ki hoku ki a te au. Pea mo hoku ofa anga. Ko ofa anga, ko hono hingoa ko Paula Vi Funaki. Ko ene kui, ko Salote Mafileo na e Maria ki a kama. Ne mama o atu me mamani. Pea ko ilo, o iai e konga e toko taha ko ini ene kui, kau ni mei tolu ki a Filakepa. Ko mea ia ku whakahama o mai pea ai hene whae ka te mau tolu pehe ke whanau. Pea mohoko hoa ke umana tu i mau pe o iai hono toto mehi kolomotua. Ka ko uhi ngā ko ilo ko ongonga lelei e lama e ongonga lelei o tāna ki whakaluku fua o tau ngai whaamiri ko toa pe. Pea o atu ia ke hono whare ke nono oe ke tae ngata pea ki tāni ti whoke. Ko ukole whamole mole peo ka pau iaha ngai tono no e hātu me he alo i talau. Mo whamole mole i hangiau. O tau kei kakano pe, o tau kei hoko pe ko ene whanau, pa o tau kei hoko pe ko hām. Ngahi o whewhine, pea mo ngahi tamai whakafo ofa. O ko ilo mo ui o tau ho i, tene tu ui ai mamani i a whakausi. Pehepe ai ofa, pea mo e poupouat, mo e ofa laheat ka te koe tonga e toka i whangauta, ko ilo ko toko taha lelei ko toko taha foi ko ni nau ki huat ko no whare he ngahi mahina tu o tau kosi. Na au sio ki te ia na huat mo hok nis pe ko taina takpo mo lutu lahi au. Na nel pe mai ka te mo me mai ki heni. Ko pe ai futu pa to pe sai pe te malera pe ki hena tak ma te fie kaia. Na e ma tu os na nam mai pe me atokoni na ni hanga o kuke to ta ko ni. Na matangutu pe pa na whatonga e fofonga toko tāko ni. Koe toko taha o fie fia, koe toko taha o fie tokoni, o kune hanga whawhanga, a nau toko toa pe unau fie kaia. Pea ko whatonga i re vai e ku ilo e toko tāko ni, koe toko taha o ku ofa. Toko taha o ku ne loto ki ne hanga o. O angi ha konga maa, pe ko haipu vai, ki ha taha o fie kaia. Ko ia o ko ilo toka i whanga uta, i ai e taimi, e toi whoke tai pia whiwhita, e lawa ke mo toi whakataha, i he māma ka hau. O pehe ai whakamooni o tuku i o mou aho, pea mo e ku ofa lahi atu ki a te koe toka, pea pehe ke whaamiri on kotoa, i he huafa hano alo, ai ko tau whakamou i e meni.
Ko le peke o whanga e ngai tala whakatapu ko a whaket me moani. Ka tā kia te au ki o si whahaotaha ki manat meri e koko ki te hina koin. Koko ingoa ko te vita tuai liutai. Ko e whikaua e whanau i toko nima. Ko e laitaha, ko e tāhine. Ko whaingoa ke maukui, ko maulu. Pea hoko ai au pa moku tu whewhini ko mahanga rei. Pea nai o se tau fitu. Pea toki whanau i e pekia. Pena e loto e ku tangata iki ke whaingoa ke maukui ko suriasi lo peti liutai. Whaingoa ke e pekia. Ko e niua tuputapu. Pea mwai poa. Pena os mia mi tau e walu. Pena toki whanau ia e te hina sisi. O ku ange koe ngahi manat meri e ku whahoko. Ke ki toa taha koe ni. E ange mau tupake mau ki whanau. Mea pena e te teo ke maalolo e mau tangata eiki. Koe ni rea mea pena e tuto whai mai ka te mau tolu. Ke mono fofi o fofuani. Koe ki toa taha koe ni. Ange koe ngahi manat meri e. Koe tala hui ko no toko ua muoni. Koe whakamatariri kau ngoi ai. Paku ilo o toa pe e whaamiri e kwhae. Ai ki unganga ai ki toa taha koe ni e angai mau tupu hake e ne kei si i o awa kene fuulai. Pea koe tangata na e fofonga marimari mau pe he taimi ko toa pe angai mau whihoi. Pea moi mau ngahi mea whawhamiri. Pea ange koe lawe ai whahu. Ko au o koe Palestini au ai riutai i Australia ni. Pana e whai mau pe e mau proklama whakatau ai riutai. Pea koe whau mau pe koe ngā waha ni heni e kau vai o ku nau kei toe. Pea ku whahoko mau pe e mau ki proklama ai riutai. Pea hiriko ia. Nau to e kau pe he Palestini e mau grupu koe ni whangamoko puna e ku ale mutua e kau fusi. Pea uhinga ina e whawhila koe he whamatala e whahu. Whakotu e ka inga. Koe peki aia mahalo pe na ku whae mau palani mana ilo pe he witou. Ke ulele at ki tonga. Ia hua hiwa nove mana e. Tau walu noa e mau whine eiki. Mahalo na rau. Whahoko e ki i palani mo ngai whotutu koe ni. Ke surprise e mau whine eiki. Pana e hanga lewa ke unga ke kome haki mea lere ke si surprise a ke whine eiki. Ke aloi ke tempare. E taimina oku te kei ke toa te waka ia ki tonga. Ko taha te toa taha e koe ni o tarangi whine eiki. Ko tua i ena ko aluatu. Pe ko aluatu mea lere. E whenga hulu ko kumahanga ke ne hanga o fufu i holo e ko aluatu ko i ngā whaki e ka inga koe. Koe tau surprise a taha ke unga ke toki. E ne whakotutu e polo kalama ne whai pe ki whare kai pe i nuku alofa. Ui ngā ke toki aloha to tawa te mea lere i hala kai toki ke unga ke toki taki mai ki ai. Kua si mua mai pe ki ai ne tā nai a talake whine ki kua wena kumi tau atu. Kai ke te lawa e surprise e whine ki. Kou lere pe au ki havelu. Whe kua atu ki havelu ku tau mai pe whine ki api. He whaalu e atu. Kai peke ne hanga i loi. Pako whene toki au atu, kutai ne fu o wale mo ne whakawhoa ni si o mai kao. Pako tu e kai ngarot. Yo ki toa taha koe ni, ko whenga toa inga mea koe ke unga ke maupalani mo te ina, ko te ina ke whai, o kulaki tātu ia kai momo ke mau whae, ko inga ke tarangi ko hau ini ko aluatu.
Pea ko whaamahalo atu e ka inga. Tuko mou taimi ka mou. Mea mai whiawhini ke tau. Ka unga whaamaha vai mo e te hina koe ni. Pea ange koe ngahi whaamatala. Mahalo e o se pōni mo au. Ono whaamatala manat mele ke ki te hina koe ni. Ka koe taimina e hawa e tō tahani hange koe lawe e whaiwhekau e fufuanga. E taimina e hawa e tō tahani he COVID o maua e whainga maari e ke ne nofo i heni e COVID. Pea whai atu pe mau nofo tau reangi ki ai e toka ki tai taimi peho maari e ungaga e orewa ke whaetaki palani ki tonga. Ua wale pe whiawheta. Ko hau e teina koe ni o rea mai ka hau o tala mai e maari. Pea te reke mau sia whaika e ngake ilo e si witou. Pea mau whelak mo witou o whai e ua koe ni e mea o na whahau koe maari. Pea hange koe ngai whamatala e whai whekau. Nana maa whainga maari ke na hike at ki wheitu ki kolo. Whetu tāu e ni o whahauka e na ki ngā ue le whai ai. Pea au wale peo kuna whetu take mai tēnā whoki mai. Koe konga whaosi e hango e wahe whanau. Koe taimi ngota peo kuhange tō tā koe ni. Koe tawhulu a koe kai peke tō e a whee tawhulu koe ke ki te hina koe ni. Koe wapea mea ko sia kai ko tawhulu. Koe ni alange pe o lue hake peo kaka mai me matapa i mui. Kula ke alange o whakasio pe ko hae ku kiki ko he aisi. Ka pa un sio ka hai ka pe ko ha pe me asi hake. Pe huange ki whare. Ko ni huang pe ki whare. O whai mai ne tala noa pe pa aspio kai pa ne tala mai. Si, mai ki matai ka he aisi ke o almoia. Ko ki na mai whiwhia lai. Na whiwhia lai hape to he ki whai taimi no ina hiki ina whoki mai me tāu ini. Ko inga ke hawe tō tahako ni o mau whio hiki hene whoki mai. Kana kei o hako amanaki e si i wawe ni alu. Ka o tui e ka hinga ko e taimi ko tō peo ku tau o whangi mea pe tau tōruia he ngai mea peheni. Ka o bate tau nofo whakaukau ke he parani me whakotutua e tamahewani. O kutui o kutui maalunga ngeia he tau whaamu me tau whee mau. Ka kutui o ku maha whalahi ki te hina koe ni. Mo kwa malola he kate kumoto le ka inga. Ko inga hako moula whamahe pōni. Ki unga ke he si i whae wha mawhae moko te hina. O ka taki peko e uhinga na e. Si toke i tolo i fuoloa mai ai si mea whakaiki. Na e tari peke si whengai ku whine i ki mo kuongo. Tu whe whine ki na. Me talu e au na maharolo ai o. O au ke hui keni o ke i tari visa pe. Talange to tonge nau haa maha maha. Ane tuk mahendo me pe ane he whiawhi. He kai ke nau si lawa haa. Whange pe ke whine i ki. Ana kata ki whamone more i au. I kai te lawa tolo e putu te ina. Tuku me mua ke tano ku te ina e wikeni. Nea ngoe mate mai mau whae he tangi inga ko. Talangi pe ki ai. Teki hata emi teki toki hau pake. Toki alpeo sio ki malai ki vai toka ki a toka. Ka ko mau he. O whalahi atu ko whine iki. Mo ko tu fe whine. Leo e nau mate mai tangi. Ka koe mea ko tō pē ka inga. Ko whotutu pē ai o tua. Ko tau lawa pō iloi. Mo i tau tui. I e pē taimi te tau toki. Wheiloa ki a he māmaka hoko. Ko o whalahi at ka te ngō tōlo. Mo kwa mālo atu. Mālo apito. Whamiri, kore peke o whamarumaru atu.
ko au koe rea ngata, niongo ko toka ku talau rea ngata ataha family, ka ko au rea ngata ataha koe family. O ku mai ki whenga maari e koe ni ke o wahe atuai. Koe sisi taha o he family. Pea koe mea rei ko toa bea toka te mau. Ko au ina ngā mau i mea koe ia. Koe waha me e whā ko whi wahe whika waki pa mai. Ka keti koe ni. Koe whika raki. I anga koe ne mo ui. Koe whika raki. Ko whiwhita. Ko hono hoa. Koe whika raki e koe mo ui koe toka. I he mau wheohi me koe moku toa koe ni. Koe mea ko toa pe kou tāt kei pe toka maki se niti ki awe ki he nei ki pe mai. Raki rea me ka whiwhita. Ko whiwhita upure. Nā ko ako mea koe ni me. Me toka taha matenga ta koe ni. Koe whika ua. Koe mau whine eiki. Koe ki mea rei ko ta pene ne mau. E paupeke rak wahe mai mau whine eiki. Pea ka toki toi ha me ai. E tok tā me rewa ke te au. E ne ofa koe ke mau whine eiki. Nga ne ofa i pe ke mau whangatu whawhine. Ka tātou te whito ke whanau. Koe whanau koe mataine lai tā ko maulu. Ko no spoila e toko tā ko ni nau toru. Koe kehe atu. O toi spoila e toka ia mo ku whanau. O toi kehe atu. Tā tau be me whanau atu ai. Koe whainga tonga mo ui ni toko tahane ni hanga mau. Koe whika wha. Koe fōfō anga. Whika tolu kata. Koe fōfō anga. Koe toko taha koe ni. Koe ne mo ui ana koe whatamaiki. Na ilo i pehe tamaiki. Koe ki mea lahi me ki mea si e fōfō anga. O tā me ka ui tonga. Hene. Le rea atu e me kawa koe ki he. Kalapu. O ku whawhanga o si mau loto pia, o ku whawhanga fofo angai a pure lulu koe, alo awe mea ko hiki ai. Ko ni natu la, o ku ni whamua mua ni ke he, i ene moui. Koe whika whā, koe kau te me funga mana moui. Ko ni moui, pau kukula be mea kotoa, ko au ena wa ko iri ahona. Pako ko huat koe ki whare o kula pe mea koto. Pau peke ai mea iha mau whare e kula. Ko e mahalo pe ku wahe mea toko tahai nau akapuru. Tā mei nei sai ne akapuru. Ka nau tangi ki e ka tamui. Kai nei sai anga he nau i rea hon nau e. Ne lawa ako ilo i rea whapālangi he taim kou whai akapuru. Pia koe mau kakata koe pe nau pe mai. Nei whai noro. Nei haa toka ki hu mai ki rea hona. Pia whai nolo koe ni ke tawa rea hona mo atere. Koe tuu koe kai, nei ke ilaka rea hona. O se taimi, koe maupe e toka koe nei hawhe, o a kahi pulu ki tua, maalohi a rea hona. Mau koe toka e pulu, sio ke turi koe sio turi, tolongi hanga tonu e pulu ki mui. Ala pe pulu e o wahe whesi toa lain tatao, lere pa atere lomi e pulu e lain tatao, maalohi a atere e whai nolo koe. Koe mau hao koe ki, o koe ki api nei tala mai koe Vestapolo. Mahalo wilo i maha whingam. O mai koe tukon koe wainga ki ai. Koe tima kapura ria hona. Lau kātua kau ria hona. Pea tala mai na hanga e toka tuki e te ringa masi e tahai. Pakai ke te whahafu. Koe unga koe ne whielahi. O ose pea nau. Koe ne mo ui, ne mo ui eki. Ai mei. E kurupe whaa ko ni ene mo. Whika raki ko no hoa. Whika hoa ko no whamiri. Whika toru ko fofo anga. Whika whaa ko funga mana mo. Ko hawe ni mene whae ni mo ui. Nane ofa i ena tolo lakangi ni ofa ki te ia. Ko mea ni whaka o tua ko wako me te ia. O ko hihonga e loi pina te lava te hako. Ia taha o te lahi ange. E ko hako mi te hina. E whao si pe, ko fofo a maari mo koha. Ma eki ngā haue.
Ma whainga tā ia e kamata. Pea o ho whare big taha mai. Tama ene, wa meu whemau. Pa whakakatau kei. Whemau ki mea rere. Pea kata mai behe telefoni. Pea mea mai. Tata hena ko leto piki koe. Taka ne mani ki se niti. Pea ma lere ke tanga mea rere pa behe mai. Harpo whiria whainga mea rere. Kupet ke ne ma o to lami fi tamai alu po firi merere na ke heka paskala dai o firi me ki merere do ta ko no mai ka te au ko e na tula mo i to ta ko ni ko mo i fa o tu ko fa mo a fe ma ata ia ko ia go fa malo toka Mea pango pei koe ke te whai ta whea hui. Ke te whai tohi mai whahela i au ki rero AWH mui ha ki ni ke he. O wha mālua tei whamiri. Ke te whemau ki te toa mō taimi. O ku sisi pe taimi. Koe tau ki aseni tau toi reka pe tau taimi. E pūre pe tau taimi. Kone hokosia pe taimi ke tau tuku ai. E hanga pehe ua ti o hoa mai tau himi whaosi. Pako eo ta lātu, ko i tene hanga whahoko e tau lotuku. E tuka te piki taimi ka niko hapa wa hataha kei whi loa ki wa motoka. Ka ko ne ospe ko ia ko ne whahoko mai e tau hiwa tuku, pia mo e tau lotu tuku e whahoko e o ta lātu. Māroa bito ka inga mo si lava mai mo whaamiri. Mo whamore ange pēa ngai tono no na hati ma te mau tolu whamiri. Lewe malanga ta tau atu.
Wakaha e o tua tine e de palofita ke tāna ki taha e de kakai taha mokwa tāna ki a mina e kosi ake ne kosi beni Oki ai a whanua o te Kala
Dauloto. Eu dou que mau tamai tangata ua fie langi. O peluka to maulu e hou whakoloko eni. Maulono ke malo e whareni. Mātua ngai ui maani oni. Ko ki whai ke sino mau tākaua. Koe tamai. Ke whoki atu. Kia te koe. O mau whawhitai pe ko kako ki waha taimi. Uke o mai ke mau whio. Ia lawa ke mau whiako aki. Whipoupo aki. Mo tō tahani. O mau whawhitai pe ko tō tahare rei ne ke o mai. Pia hoko ia ko si pinga ke mau tōro. Waneo ke whawhoki atu ia tapai i o whinangaro maa nioni. Ka mau kore whamātua atu whanga maare ko ni tamai. Ke mau tō ope hape aunga. Makatunga ngahi wahewaha he pōni, whelave i moe. Tare niti, mo urunganga, koe matapureni. Ne mau wheo hipe he taimno no, kau mau whawhitai, ke whakoloa pe arangi. Aka kai reu ke whawhoki atu. Pete ke mea ngā ue aki. Kung mau tautapa ka whenai tamai, amna ke mau tutuku. Pa kung mau au ke taumu e pōkalama e pōni. Mau kōru ka whenai tamai ngai mea, lere mau ngāwe aki. Tāpu ki nei ke ni whawhoki lere ki mau tolu mau ngai. Api no whaanga. Kau ka ha marolo, pa tu ke whawhoa mau ngai vi. Mau toi lawa mai a pongpongina. Ki whai ha whabawai. Pia motoka. Mau tautapa ka whenā ke whotu mau. A merino mo e whania te ke mau tolu. He whiawhi ko ni e tamai. Tāpu kina ke mau tolu ke mau maa whakauri tokanga. Ki o mau ngahi wheitu ko toa peo mau rere mai miai. O ana tuku ki mau tolu e tamai ke mau toe noa. Wha ki mau tolu pa ke i hoko peo ko mau o tua. Ki mau hoko atu ko whanau o lau i konga. Ko mau lotu i e pe he wafa ho alko si su Christi. Ko mau eiki ka ko mau hui. Amen. O te whamalo koe lawa ni tau programa e whiawhini. Koe tau programa pongpongi o ku whahauko no malanga i he hiva ki hongfulu. Pea whahaere atu ki he mara i le Pinton no whahauko no tanu i he tata. Ko whamalo atu pea mo e umotua e kainga o ku i he matapa o ku tua e a kautangata o si ate pe aki peret ke mo whakamomoka tu mo ngai api e mo ate honga ia mo whakamalo ho mo la mama e whiawhini malo apito. Koe tau mea whai ki e si e papehen ki a au. Ka wā ni he whamiri o kunau whe na whope i hen tau whawhe au mo e pekia. Malo apito.
Sobe. Ah, sobe. Oi, ó. That's all right. Oh yeah, I bet everybody goes follow me. Bean and rice. Yeah. No, I said to her, I said, why not allow it here? I said, let me do it. No. Yeah. Time doth softly, sweetly glide when there's love at home. Home.
there's love at home, peace and plenty here abide, smiling sweet on every side. Time doth softly, sweetly glide when there's love at home. Love at home. Love at home. Time doth softly, sweetly glide when there's love at home. Home. Okumasani ai me akotoa kai ai ofai api fia ai me akotoa kai ai ofai api mahumeli no ai family hamai ai feo fo ofani hanga alupe ai taimi kai ai ofa iapi ofa iapi ofa iapi hanga alupe ai taimi kai ai ofa iapi. Love at home. Love at home. Time doth softly, sweetly glide when there's love at home. Ooh, Ah, toca! Toca com o alu.
Tolu, jangan tolu. Jangan tolu. Ya, weh. Pengen kaya tok kaya. Eh, weh, kadak. Alu ato kamu ni ya kato ato kaloi. Phải check it. Con này nhiều. À, tôi thấy tầm một tao ca. Ô ya, nhiều. Hao. Ê, đúng không? Ê, phải cao mua những người phải cao. Cái này đẹp thế. Phải cao. Mà đi phố luôn. Mày mới ra hả? Lên. Đấy. Hey, đâu? Vai. Steady, hoa, có pha thì ra thôi. Ok, si fucky. Balo. Riva, how you going to Tu, how? Mana me beta tama fauli o sky ya de nai. Yo te Oi, de tama mua go de piki. Time before. Tu, how go dai bin, how go how. Ué, aluari vai. Tao tupo pakata ke pe. Tao pinyo nga. Tao. Tao gitu ate. Ini tak goi. Tao lu. Tupo mai lo. Tao set motor gihe. Ada mau keke. Ada tebe ada mau keke. Tu. Oh. How có cái bạt na hà u. Có xe trời tao còn hao tao ngoan mà. Tu. How ta. How tại bạt na. Sao mấy gì vậy? Ông Apu là vào luôn. Mấy mà hai hít vào. Ta đi mua. Ok, bisu. Bisu ấy. Ta đi bisu. Tu. Sao? Ông bé nó kịp phải ta. Sao cả túi con này lấy đây. Ok. Alo. Ông Tu, how? Pa. Ông sao đi? How? Hoa một đâu có. Thôi về hết. Yo. Alo. Tôi ghi theo. Bolia, malo bido, vato. Hau pega kai la que hau tai pega. Hau pega kai. Oh, tama au kai he nau challenge na to fa. Kai, lagi bia kai. Ta pe. Kalau tama atere sige. Kalau tama atere sige nang talano atere. Ya. Agak kalau dekat atere kau dah turun main mana kau dah timu agak ni. Dan. Okey. Okey je. Kata dia dekat atere kau dah mau tama apa aku nombak mau tu. Tu macam ni ai. Tak apa. Cuma. Oh iya, kota kamu dia suka. Kurmat, suka itu beli kau ni. Kau tahu apa? Sudah. Apa dia sih? Boleh dulu. Saya kau siap mai teh.
Ki fo de tanga to behena. Una to fa. Pau. Yo. Hello, 7. Moduma. Stay there. 7. Fit to. Let's move forward. Follow. What's out here? One more. Okay. Guys. Thank you. Good night. Hi. Just hang on. We'll give you some food. Or far. Very far. Well, remember you were already in the cage. Your family. In cage. Good night, Ofatu. Malabito. Yo.